la laitière et le pot au lait. Pot au lait. Pot au lait. Non, pot au lait. On dit pot au lait? D'accord, alors on va dire pot au lait. On lancera le débat, les gens nous diront s'ils disent pot au lait ou pot au lait, on va dire pot au lait. Pot au lait. Il était une fois, au Far West, une jolie laitière prénommée Perrette. Un beau matin, à l'aube, elle quitta sa ferme et son amoureux pour aller vendre en ville un pot de bon lait. Billy, son chien fidèle, l'accompagnait. Guillerette, Perrette songeait à tout ce qu'elle allait obtenir grâce à sa traite du matin. « Tu vois, Billy, j'échangerai ce lait contre des poules, qui me donneront des montagnes d'œufs. Belle idée, n'est-ce pas ? Et que feras-tu donc avec tous ces œufs ?» aboya Billy. « Ma foi, je les troquerai bien contre un joli cochon tout rond. »« Ouf, vraiment ? Et pourquoi donc ?» demanda le toutou un peu inquiet. Avec... Ah ouais, il est inquiet. Pourquoi? Bah parce que, il dit avec un cochon, je pourrais obtenir tant d'autres choses encore. Perrette s'assit au bord du chemin, ferma les yeux et laissa galoper son imagination. Je pourrais aussi échanger une montagne d'œufs pondus par mes poules contre une vache. Et voilà. Et un petit veau, oui. Et voilà Perrette. Ouais. Et voilà Perrette dans son rêve, escortée par une superbe vache et son petit veau. Mais pourquoi s'arrêter en si bon chemin ? Accompagnés de sa joyeuse ménagerie, ils allaient construire ensemble un fantastique parc d'attractions pour tous les animaux du voisinage. Petits trains, montagnes russes, balançoires volantes et toboggans farceurs, le fabuleux parc de Perrette prenait forme. Moi, j'ai vu ça. Tu veux faire ça, toi ? Les manèges ? Oui. Ah ouais, t'aimes bien ça, les manèges. Oui, moi bien et manège. Ah ouais. Billy, qui avait bien les pattes sur terre, commença à flairer que cette histoire allait trop loin. Mais Perrette, toujours dans son beau rêve, désirait à présent agrandir son parc et dresser un gigantesque cirque où tout le Far West se presserait. « Perrette, réveille-toi à présent, cela suffit !» s'inquiéta le chien. Hélas, la jeune laitière n'entendait rien du tout. La foule était toujours plus nombreuse, attirée par la renommée de ces spectacles d'acrobates. « Non, ma Perrette, reviens à toi et à ton pot de lait. Nous n'en sommes pas encore là !» cria Billy pour tenter de la raisonner. Oui. C'est qui ? Ouais, c'est le petit chien. C'est Billy. C'est Billy. Oui. Et Perrette. pourquoi c'est Perrette? Bah, c'est son prénom. Perrette avait déjà... Attends, Perrette. Ouais. Et tout ça. Ah ouais. Et tout ça. Bah, il est pas là, son chien. Pourquoi? Il y a la vache, le veau, le cochon. Perrette avait déjà troqué sa vie tranquille de fermière. Oui. Bah, c'est un veau. Il est déguisé. Et oui. La vache. Pourquoi Et ça? c'est le cirque. Chut, écoute. Perrette avait déjà troqué sa vie tranquille de fermière pour une vie pleine de jeux et de spectacles. Et puis, elle pourrait avoir de très beaux habits, une robe à volant, des bottines à talons et même une ombrelle élégante. Perrette valsait maintenant toute seule au milieu de la route, pensant être au milieu de ces animaux parmi ces manèges. « Perrette, vite! Nous allons arriver en retard en ville, si tu continues ainsi. Et puis ton amoureux compte sur toi, » insista Billy, essayant de la ramener à la réalité. Mais la jeune laitière, prise par ses rêves, avait déjà tout oublié. « Oh, comme je serais bien, virevoltant sur les trapèzes construits par mes nouveaux amis du parc !» s'écria Perrette, qui n'entendait plus les mises en garde de Billy. Et la jeune fermière sautillait de joie, par-dessus les cactus et les rochers jusqu'à ce que... Ouf! Aboya Billy, si fort que tout l'Ouest américain en trembla. Patatras! Le pot tomba et se brisa. Le lait se répandit sur le sol. Adieu poussin jongleur, vache, veau, cochon, balançoire. Fabuleux parc d'attractions, chapiteau de cirque. Billy lécha ses joues pour sécher ses larmes. Ah, j'aurais dû t'écouter, mon fidèle Billy. Toi et ton sacré flair, tu avais bien reniflé mes rêveries insensées. Tu sais quoi, ma douce Perrette, fit Billy, en posant sa truffe sur sa maîtresse. Qu'y a-t-il, mon bon pépère, sanglota-t-elle.
Il est bon de rêver parfois, mais sans complètement perdre la tête. La prochaine fois, tu m'écouteras, lui dit-il dans un petit sourire complice. Le récit de tout cela devint une fable et on l'appela le pot au lait. Potolet. Le pot au lait. Oui, ça. Ça, c'est ça. Ça, c'est la fable de Jean de La Fontaine. La laitière et le pot au lait. Perrette, sur sa tête, ayant un pot au lait, bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Maman. Oui, écoute. Légère et court-vêtue, elle allait à grands pas, ayant mis ce jour-là, pour être plus agile, cotillon simple et souliers plats. Notre laitière, ainsi troussée, comptait déjà dans sa pensée. Tout le prix de son lait en employait l'argent. Acheter un 102 faisait triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile d'élever des poulets autour de ma maison. Le renard serait bien habile s'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon. Le porc à s'engraisser coûtera peu de son. Il était quand je lus de grosseur raisonnable, j'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre en notre étable, vu le prix dont il est, une vache et son veau, que je verrai sauter au milieu du troupeau. Perrette, là-dessus, saute aussi, transportée. Le lait tombe, adieu, veau, vache, cochon couvé. Le récit en farce en fut fait. On l'appela le pot au lait.